Катановтың хығырығлары тіп наука кӱннерінде филология институдының хакас кафедразы сыбыра ӧткін араласча. Пӱӱл тӧрт аймах секция тоғынған. Хакас тіліне, литературазына паза культуразына ӱгредері аттығ секцияда прай 13 студент чоох тутхан. Оларның пірсі Александра Ким тадар ибдегі хайзы кибірлерні чарыт пирген. Кӧзідімге, иркінде турарға чарабас, хыйал полар, чир столын ізіксер алдыра чысса, талаан ибдең сых парыбызар. Хакас чонның кибірлерінеңер кӧп, ниме, истібіс, ол кибірлер хоостыра олғаннарны ортымах школада хайди ӱгредерге. Полған докладчик позының, ниме, чооғын, ниме, мультимедиа презентация хоостыра піске, ниме, кӧзітче. Анзы ідӧк, ниме, исчеткен, кӧрчеткен кізілерге, ниме, ой, ниме, посха аны аларға. Істезіг тоғыстарының сині чылдаң чылға ӧзіп ле одырча. Студенттер хакас учёныйлар істеспеен темаларны таллапчалар. Саблығ хакас писатель, поэттернің паза амғы авторларның чайаачы тоғыстарын ӱзӱрерге чапсытчалар. Анна Кочелакова хакас литературазында чааҷы ипчілернің омазын тілеп айғасхан. Николай Георгиевич Доможаковтың произведениезін алғам, «Галина» поэма, паза «Чібек хур» романын Иван Мартынович Костяковтың и кемнің, Георгий Фёдорович Топановтың «Хара хус». Ол произведениелерде анда Элиза Крауль, Галина Мацкевич и Галина. Елена Сагатаева поэт Валерий Майнашевтің чайаачызынаң палғалыстығ тоғызын наука чиліне сығарған. Ол Катановтың хығырығларында пӱӱл ӱзінҷізін араласты. Пастағы опыды полған ікінҷі курста орын киліспеен, че пір чыл пазынаң тізең ікінҷі орынға турысхан. Посты ӱгретчезің, хайди кізілер алнында тудынарға. Паза орын алза, утып алзаң, статья сыхча Катанов хығырығларында, да прай чыып алчалар. Паза пу статьялар анаң прай портфолиоға чыылчалар. Ол студенттің стипендияға хоза пирілче. Студенттернің литературадағы істезіглерін филология наукаларының кандидаттары Юлия Чаптыкованаң Лариса Челтыгмашева паалааннар. Оларға иң артых тоғыстарны таллап аларға оой ла полбаан. Студенттер хакас тілінең чахсы чоохтанчалар, чахсы хығырчалар, олар сурығларға толдыразынаң нандырчалар, и постарының хайдағ-да сағыстарынаң ӱлесчелер, сағыстары, чоохтанған чоохтары оларның тирең сағыстығлар, хайдағ-да олар постары хайдағ-да салтарларға килчелер. Катановтың хығырығлары студенттерге уғаа туза, ол науказар чол ас пирче, паза чуртаста постың орнын табарға полысча.